Навіны за тыдзень на чацвёртым канале, ў студыі Раман Біч, і бліжэйшыя 30 хвілін будзем узгадваць разам галоўныя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. Пачнем мы з галоўнай на сёння для ўсяго праваслаўнага свету падзеі. Вернікі Брэсцкай вобласці таксама, як і ў іншых кутках планеты, сустрэлі Уваскрэсенне Хрыстова, свята святаў ці Вялікдзень. Неспрыяльная эпідэміялагічная абстаноўка ўнесла карэктывы ў святкаванне Вялікдня. Так, у храме Ціхвінскай іконы Божай Маці на ранішняй боскай літургіі прыхаджан не так шмат, як звычайна ў гэтае вялікае свята. І тым не менш, людзі ідуць у храм. Мы очень переживали, чтобы не закрыли храмы. И настолько рады, что в нашей стране этого не произошло. Это просто счастье. Этот праздник дает нам надежду на то, что мы можем попасть в рай. Мы все надеемся, что в такой праздник закончатся все наши беды и страдания, и вирусы всякие отойдут от всего нашего мира, от всей нашей Белоруссии, от города Бреста и от наших семей. Самое главное, конечно, чтобы был мир в семье, согласие, любовь. Храм Ціхвінскай іконы Божай Маці ў святочным убранні, ахутаны узвышанасцю. Але, канешне, галоўнае ў гэтым свяце не знешні блеск цырымоній, а ўнутранае адчуванне вернікаў. Яны прыйшлі ў храм, каб узнесці малітвы Богу і пачуць заветныя словы. Уваскрэсенне Хрыстова — аснова і вянец хрысціянскай веры. Ужо больш за 2 тысячагоддзя радасная вестка аб уваскрэсенні Сына Божага пераконвае свет у перамозе жыцця над смерцю і дае надзею на вечнае жыццё. Святкуючы ўсхваляюць Хрыста, які паказаў сваім жыццём прыклад веры, а смерцю і ўваскрэсеннем скупіў грахі чалавецтва. Господь взял грехи всего человечества на себя, все то зло, всю ту неправду, и вознес это на крест, после чего и воскрес сам. И тем самым показывает нам путь, дает возможность нам воскреснуть вместе с Ним. И всегда, когда мы встречаем других людей и приветствуем вот этим пасхальным радостным ликованием «Христос воскресе» и слышим в ответ «Воистину воскресе», то мы говорим ближнему этими словами: «Ты никогда не умрешь, если будешь со Христом». Напярэдадні з велікодным пасланнем да ўсіх праваслаўных Брэсцкай епархіі звярнуўся архіепіскап Іоанн. Христос воскрес. Верю, что воскрес в сердце каждого из нас, ибо к этому стремится Господь, ибо этого желает Он, ибо Он пришел на землю, Он учил людей, страдал, умер и воскрес за каждого из нас. И я желаю, чтобы воскресение Христово сопровождало нас всегда, чтобы этот праздник стал образом нашего поведения, нашей жизни. Адзначаць Вялікдзень хрысціяне будуць яшчэ 40 дзён да ўзнясення Гасподня. У гэты радасны саракадзённы перыяд вернікі будуць казаць: «Хрыстос уваскрос», і чуць у адказ: «Сапраўды уваскрос». І да тэмы, якая ўжо не адзін тыдзень хвалюе грамадства і не саступае з першых месцаў выпускаў навін. Тэма распаўсюджвання каронавірусу. Прадпрыемствы Брэсцкай вобласці, як і ў цэлым па краіне, аператыўна пераарыентуюцца для вытворчасці ахоўных сродкаў і сродкаў дэзінфекцыі. Так, швейная фірма ў Брэсце будзе шыць ахоўныя касцюмы для медыкаў. Зусім нядаўна ў гэтай эксперыментальнай лабараторыі распрацоўвалі чарговую жаночую калекцыю адзення. А ўжо сёння тут вырабляюць не менш запатрабаваны часам асартымент. Санітарна-гігіенічныя касцюмы для медыкаў, хірургічныя курткі з доўгім рукавом, штаны і шапачка-шлем. Тое, што зараз асабліва неабходна, бо расход такіх касцюмаў у бальніцы прыкладна 100 штук за суткі. То количество, которое мы заготовили, оно очень быстро уходит, а найти новые защитные материалы, средства защиты оказалось делом нелегким, потому что они понадобились вдруг сразу и всем. Учитывая то, что мы получили по гуманитарной помощи определенную часть костюмов биологической защиты, но это только часть была, а другой части не хватало, чтобы укомплектовать полностью эти костюмы биологической защиты. Ну, как бы пришла идея обратиться к своим брестчанам, тех, кто занимает производство, тех, кого знаю я лично. Фірма «Нелва» адразу адгукнулася на прапанову Брэсцкай абласной бальніцы. Аператыўна былі вырашаны як юрыдычныя пытанні, так і вытворчыя, звязаныя з набыццём неабходнай сыравіны. Як вынік, за тыдзень пашыта першая партыя – 1500 ахоўных касцюмаў, якія адразу адправяцца ў Брэсцкую абласную бальніцу. С точки зрения пошива не видим никаких вопросов и конструктива. Но надо опять же изучить правовые документы, надо изучить сырьевую группу, на что надо время. Поэтому выяснить, что надо, ну, чтобы заниматься такими вещами, то есть это надо получить разрешение, согласование с Минздравом, потом пройти в течение года ну, достаточно сложную, местами дорогостоящую экспертизу всех этих изделий. Но выпускать уже можно сейчас. Единственное, чтобы мы взяли на себя обязательство в течение года закончить все эти документы, потому что они могут растянуться на 6-8 месяцев. Поэтому, как говорится, ждать у нас сейчас время не позволяет. Тэмпы роста даволі вялікія. На пашыў ахоўных касцюмаў кожны дзень на вытворчасці далучаецца ўсё больш людзей. Кожны тут выконвае важную місію – дапамагчы тым, хто потым можа дапамагчы ўсім. Антысептык на аснове ўласнай сыравіны пачалі выпускаць на адным са спіртзаводаў вобласці. Актуальную ў перыяд віруснай пандэміі вытворчасць у бродненскім філіяле Брэсцкага лікёра-гарэлачнага завода наладзілі літаральна на днях. Вось так выглядае новая вытворчая лінія на адным з філіялаў Брэсцкага лікёра-гарэлачнага завода. Тут вырабляюць уласны прадукт, які сёння не толькі ў Беларусі, бадай што ва ўсім свеце лічыцца адным з самых запатрабаваных. Новую лінію па вырабу антысептыка зманціравалі на свабоднай вытворчай пляцоўцы літаральна за некалькі дзён. Хутка набылі неабходнае абсталяванне і тару, усё, дарэчы, ад айчынных вытворцаў, як і сама рэцэптура. Агульная вытворчасць антысептыка для рук на прадпрыемстве больш за 5000 літраў у суткі. Але гэта пакуль. Ужо прапрацоўваецца план павелічэння вытворчасці як мінімум да 8 тонн, а ў перспектыве удвая. Акрамя таго, вырашаецца пытанне разліву сродкаў у буйную тару 20 і 30-літровыя каністры. Существует одноканальная система сбыта, это на Белфармацию. Ежедневно мы поставляем более 8 тысяч литров данного продукта, антисептика, дезинфицирующего для рук. Стопрацэнтна забяспечыць дзяржаптэкі рэгіёна санітайзерамі для рук. Такая першапачатковая задача сёння стаіць перад бродненскім спіртзаводам. Медыкаў, якія знаходзяцца на перадавой у барацьбе з каронавірусам, у гэтыя дні падтрымліваюць не толькі айчынныя вытворцы, але і грамадскія арганізацыі, навукоўцы, маладзёжныя актывісты і проста неабыякавыя грамадзяне. І гэта як матэрыяльная дапамога, так і маральная падтрымка, што ў гэтыя дні не менш важна. Новыя тэхналогіі на дапамогу медыкам. У Брэсцкім тэхнапарку распачалі вытворчасць ахоўных экранаў для медыцынскага персаналу. Такі экран стане фізічным бар'ерам для медыка і не дазволіць заразіцца ад інфіцыраванага пацыента. Существует два варианта этих защитных щитков. Один полностью из листа ПЭТ, так называемый лист ПЭТа, и второй – это сборный лист, сборный щиток из напечатанной дужки и нарезанного листа этого самого ПЭТа. Мы делаем одну комплектующую для одного варианта. То есть у нас есть 3D-принтер, и мы можем делать эту самую комплектующую. Остальное – это закупаются сейчас листы этого ПЭТа, нарезаются на стороне, и здесь у нас частично происходит сборка и печать одной из комплектующих. Акрамя ахоўных экранаў у тэхнапарку распрацоўваюць магчымасць вытворчасці элементаў для спецыяльных масак анестэзіёлагаў-рэаніматолагаў. А пашывам простых медыцынскіх масак сёння займаюцца не толькі швейныя фірмы. Жаданне дапамагчы медыкам аб'яднала пошукава-выратавальны атрад «Ангел» і ўдзельніц суполкі шматдзетных мам Брэста. Жанчыны сваімі сіламі шыюць маскі, і іх на рахунку добрай справы ўжо больш за 1000. Мы очень так гармонично вместе работаем. Одни шьют, другие развозят. Опять же, из-за того, что у поисково-спасательного отряда достаточно большая аудитория, они кинули клич, стали подключаться еще другие люди посторонние, стали звонить, предлагать какую-то помощь там, тканью. Кто-то купил, чтобы пошить там белье, но она лежит, времени нет, и отдают кто-то ткань, кто-то предлагает купить резинку. А Беларускі саюз жанчын у рамках акцыі «Марафон падтрымкі» падрыхтаваў для супрацоўнікаў Брэсцкай абласной інфекцыйнай бальніцы 180 прадуктовых набораў. Яны былі набыты за сродкі, якія сабрала рэгіянальнае аддзяленне арганізацыі. Таксама ў хуткім часе яны плануюць забяспечваць медыкаў сродкамі асабістай гігіены, але на гэтым дабрачыннасць не заканчваецца. Есть уже предложение о возможности оплаты страховых взносов для страхования медиков именно вот такой категории. Сегодня Белорусский союз женщин, кроме этого, на республиканском уровне открыл счет, куда можно зачислять денежные средства. Счет размещен на нашем сайте, он доступен. Па словах медыкаў абласной бальніцы, сёння яны забяспечаны ўсім неабходным: ахоўнымі касцюмамі, рэспіратарамі, маскамі. Праца напружаная, і клятва Гіпакрату на першым месцы. Никто не сбежал с поля боя, все работают, работают с перегрузкой, никто не жалуется, не ждет подарков, не ждет наград, работают. С другой стороны, вы прекрасно знаете, что друг познается в беде. А когда ты чувствуешь, что есть люди, которым ты нужен, есть неравнодушные люди, которые вместе с нами, если уж, так скажем, не у постели больного, то, по крайней мере, душевно, это нам дает дополнительные силы, это действительно невысокие слова. Приятно знать, что, ну, не одни. Спасибо большое. А сказаць дзякуй медыкам сёння можа кожны жадаючы. Для гэтага спатрэбяцца толькі жаданне і паштоўка. Ініцыятарамі праекта «Дзякуй медыкам» выступілі Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі і прадпрыемства «Белпошта». Времени сейчас у них не так много, но, может, в ту минутку, которую они немножко захотят отдохнуть, они почитают наши открытки, либо, может, врачи на пятиминутках всему персоналу выразят слова благодарности от лица молодежи. Я думаю, это будет им приятно и необходимо. Каранавірус паштоўкі, вядома, не перамогуць. Гэта зробяць медыкі, а вось узбадзёрыць іх цёплымі пажаданнямі, натхніць на працу зараз як ніколі важна. У складанай эпідсітуацыі падтрымку сваіх работнікаў узмацняе і Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі. З гэтай мэтай у абласных, гарадскіх і раённых аб'яднаннях былі створаны штабы. Яны надаюць асаблівую ўвагу стварэнню бяспечных умоў працы на прадпрыемствах. Дэзінфікуючыя канцэнтраты і ахоўныя маскі. Гэты, як ніколі неабходныя сёння рэчы, абласная арганізацыя прафсаюзаў «Белпрафмаш» перадае работнікам Брэсцкага электрамеханічнага завода. З пачатку красавіка на такую дапамогу прадпрыемствам выдаткавана больш за 10 тысяч рублёў са сродкаў прафсаюзнага бюджэту. Совместно с нанимателями в настоящее время активизировали работу по профилактике инфекционных заболеваний и поддержанию достаточно необходимого санитарно-гигиенического режима на промышленных предприятиях нашего региона, которые в силу каких-то причин не могут приобрести средства индивидуальной защиты или ДЭС-средства, помощь в рамках, конечно же, своих возможностей оказывают областные комитеты отраслевых профсоюзов. Нягледзячы на неспакойную эпідэміялагічную сітуацыю, Брэсцкі электрамеханічны завод працуе ў штатным рэжыме. Аднак масавасці на вытворчасці няма, бо тут аптымізавалі графік змен. Канешне, не абыходзіцца і без іншых прафілактычных мерапрыемстваў. Во-первых, дезинфекционные средства все обеспечены, моющими средствами обеспечены. На проходной у нас вот дезинфекция проходит. Прафсаюзныя арганізацыі вобласці на набыццё сродкаў аховы накіравалі 169 тысяч рублёў. 103 тысячы выдаткавалі ў якасці матэрыяльнай дапамогі членам прафсаюзаў. Але ж асобную падтрымку сёння аказваюць медыцынскім работнікам. С 8 апреля наши областные отраслевые профсоюзы перечисляют 50% своей экономии на специальный страховой фонд, который создан при Республиканском профсоюзе здравоохранения на помощь медицинским работникам. Дарэчы, унесці лепту можа кожны жадаючы. Для гэтай мэты адкрыты дабрачынны рахунак, куды любы чалавек можа пералічыць грашовыя сродкі для дапамогі медыкам. У сувязі з распаўсюджваннем каронавіруса ў Беларусі афіцыйна ўведзена такая абмежавальная мера, як самаізаляцыя. Згодна з пастанаўленнем Савета міністраў, яна прадугледжвае ізаляцыю ў домашніх умовах грамадзян, якія былі ў кантакце з інфектаванымі людзьмі або прыехалі з эпіднеспрыяльных краін. У абласным цэнтры і Брэсцкім раёне сёння на самаізаляцыі больш за 1500 чалавек. Большасць з іх — гэта вадзіцелі-міжнароднікі, но ў меншай ступені іншыя наведвальнікі замежных краін, а таксама кантакты першага і другога ўзроўняў. За выкананнем правілаў самаізаляцыі гэтымі людзьмі сёння вядзецца строгі кантроль. Штодня на праверку ізаляваных грамадзян выязджаюць рэйдавыя групы. Осуществляется выборка адресов тех людей, которые находятся на самоизоляции, и контролируется вопрос именно нахождения в самоизоляции, соблюдения правил поведения. В случае выявления, скажем, ненахождения человека дома, а такие случаи выявляются, мы связываемся с ним по телефону. Проводим разъяснительную работу, в том числе с подключением работника отдела внутренних дел. Оставляем ему дополнительно памятку либо в почтовом ящике, либо родственникам. Грамадзяне, якія знаходзяцца ў самаізаляцыі, абавязаны не пакідаць месца пражывання за выключэннем выпадкаў крайняй неабходнасці. Пры гэтым самаізаляваны павінен апранаць маску і не дапускаць кантактаў з іншымі людзьмі. Пра эпідэміялагічную сітуацыю ў рэгіёне больш падрабязней пагаворым зараз з намеснікам галоўнага ўрача Брэсцкага абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі, грамадскага здароўя Галиной Садовниковой. Здравствуйте, Галина Владимировна. Добрый день. Итак, какова ситуация на сегодня? Много ли заболевших на COVID-19 и много ли людей находится на стационаре под подозрением? На сегодняшний день в Брестской области ситуация по коронавирусной инфекции, можно сказать, что контролируемая и управляемая. Конечно же, каждый день мы регистрируем новые случаи заболевания либо носительства коронавирусной инфекции. И, конечно же, следует сказать, что это закономерно, потому что, во-первых, продолжается работа по лабораторному скринингу, то есть мы работаем над тем, чтобы его и дальше проводить и расширять объемы проведения данных лабораторных исследований. Ну и, конечно же, с учетом возрастания количества определенного, да, ежедневного, увеличивается также и количество контактных лиц, которые в последующем, в принципе, могут также стать и инфицированными, да, коронавирусной инфекцией. И по официальным данным, на утро 17 апреля у нас по Брестской области зафиксировано 112 случаев коронавирусной инфекции. Это то, что уже точно подтверждено, и сомнений в том, что они заболели, нет. На основании положительных результатов лабораторных исследований. Ну, много ли контактов у этих заболевших было, и много ли людей сегодня находится, ну, в связи с этим на самоизоляции? Да, на сегодняшний день, конечно, мы в первую очередь, как я уже сказала, работаем над выявлением случаев коронавирусной инфекции и, конечно же, над определением круга контактных лиц, чтобы в последующем оперативно проводить ряд карантинных мероприятий с данной группой граждан. И следует отметить, что в целом по Брестской области на самоизоляции в домашних условиях у нас на сегодня находится около 1000 контактных первого уровня. Ну и в стационарных условиях также вот на утро 17 апреля находится около 105 контактных первого уровня. Работа у нас на сегодняшний день по данным лицам будет проводиться совместно с органами внутренних дел в том плане, что мы будем центры гигиены на местах совместно с сотрудниками РОВД проводить проверки по контролю за соблюдением вот именно порядка самоизоляции. Гражданам данного контингента, то есть контактным первого уровня, в обязательном порядке изначально специалистами организации здравоохранения будут выдаваться на руки требования по соблюдению самоизоляции. И, как я уже сказала, в последующем Центр гигиены и эпидемиологии и сотрудники РОВД будем проводить, конечно же, проверку, контроль. И мы видим, что, да, факты имеют место быть. И, к сожалению, не хотелось бы, но все-таки с нашей стороны и со стороны органов внутренних дел будут применяться меры административного воздействия. Ну, тесты на коронавирус ведь делаются уже не первую неделю и в Бресте, так? Угу. Много ли их сегодня делается? Ну и о чем результаты говорят? Да, на сегодняшний день уже сделано около 2500 лабораторных исследований. И мы сегодня работаем над тем вопросом, чтобы нам расширить мощность и объемы проведения лабораторных исследований. На сегодняшний день они проводятся на базе Брестского областного центра гигиены и эпидемиологии. И дополнительно, буквально вот со следующей недели, рассматривается по согласованию с Министерством здравоохранения Республики Беларусь, рассматривается возможность также проведения на базе Брестского областного кожно-венерологического диспансера. Но достаточно ли имеющихся тестов сегодня для проведения всех необходимых анализов? Или же, допустим, есть все-таки проблемы с наличием? На сегодняшний день нас регулярно снабжают, и поэтому, в принципе, дефицита какого-либо в тест-системах мы не испытываем. В ближайшее время, возможно, может, будут внедрены в работу также и экспресс-тесты, то есть на сегодняшний день в Минске прорабатывается данный вопрос. И как только будет получено окончательно какое-то согласование, я думаю, что мы тоже, в принципе, будем, кроме ПЦР, так называемой диагностики, также проводить и экспресс-тестирование. Ну, вопрос, который также наверняка волнует многих телезрителей. Можно ли переболеть коронавирусом вообще бессимптомно? То есть человек даже не узнает о том, что он являлся носителем коронавируса. Или же все-таки температура и кашель – это обязательные атрибуты, которые должны присутствовать у заболевшего? Да, вы знаете, коронавирусная инфекция в ряде случаев может протекать бессимптомно, и действительно у человека нет никаких характерных вот именно для данной коронавирусной инфекции признаков заболевания, поэтому, к сожалению, человек в данном случае служит источником для окружающих, и поэтому здесь сложнее управлять ситуацией. Ну, в принципе, конечно же, по данным Всемирной организации здравоохранения, наблюдается то, что в порядка 80% случаев действительно заболевание коронавирусной инфекции проходит в легкой либо бессимптомной форме. Ну, в связи с этим ваши рекомендации, как медика в первую очередь, все-таки, что касается средств защиты и профилактики, что бы вы посоветовали в завершении нашей беседы нашим телезрителям? Конечно же, на сегодня основные правила таковы. Это и с учетом рекомендаций Министерства здравоохранения и Всемирной организации здравоохранения. Первое на сегодня – это социальное дистанцирование. То есть каждый человек должен понимать, что уменьшая количество контактов на сегодняшний день, он тем самым уменьшает количество и действительно темпы развития, распространения эпидемиологического процесса. То есть установлено, что даже если мы на 25% уменьшаем количество своих контактов, мы уже на 50% уменьшаем количество в последующем инфицированных людей. А социальное вот это дистанцирование и самоизоляция, она, конечно же, подразумевает, чтобы мы максимально до 75% как можно, как говорится, больше сократили количество своих контактов, и тем самым мы будем все-таки способствовать, каждый человек, чтобы действительно эпидемиологический процесс не набрал такое каскадное течение, и, соответственно, наши больницы, организации здравоохранения смогли оказать адекватную и каждому человеку помощь. Поэтому очень важно каждому человеку это понять на сегодня, что действительно вот эти основные моменты должны в первую очередь нами сегодня соблюдаться. Ну и, конечно же, уже все, наверное, знают, и это будет урок, наверное, для нас всех. Это гигиена элементарная, да, гигиена рук, не прикасаться руками к лицу, потому что это основной, получается, путь, как говорится, передачи у нас инфекции загрязненных поверхностей. И, конечно же, соблюдать респираторный этикет. И если мы уже и пользуемся масками, то, конечно же, также их правильно одевать, менять каждые 2 часа и правильно снимать. Потому что здесь тоже мелочей не бывает. Потому что некоторые люди, к сожалению, утром одевают, вечером только снимают. Поэтому это, наоборот, даже будет еще не защищать, а, наоборот, способствовать заражению и возникновению коронавирусной инфекции. Спасибо, Галина Владимировна, за беседу. Успехов вам и всем медикам в этой борьбе. И надеемся, что скоро мы, конечно же, про это все забудем. Спасибо. Нагадаю, эпідэміялагічную абстаноўку ў Брэсце і вобласці абмяркоўвалі з намеснікам галоўнага ўрача Брэсцкага абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя Галінай Садоўнікавай. А зараз да іншых падзей жыцця рэгіёна. Усё бліжэй да нас знакавая памятная дата – 75-годдзе перамогі савецкага народа ў Вялікай айчыннай вайне. У славу агульнай перамогі у Брэсцкім раёне на месцы расстрэлу выхадцаў Дамачаўскага дзіцячага дома адбыўся раённы этап міжнароднага патрыятычнага праекта. Ушанаванне памяці і ўскладанне кветак. 53 выхаванцы Дамачаўскага дзіцячага дома, іх 20-гадовая выхавальніца Паліна Грахольская былі расстраляны фашыстамі на гэтым месцы 23 верасня 1942 года. Самаму старэйшаму з юных і ні ў чым не вінаватых дзяцей было 12, самаму малодшаму – год. Збор зямлі ў спецыяльную капсулу, які дагэтуль ужо адбыўся з 61 пахавання Брэсцкага раёна, урачыста завяршылі менавіта тут. Оно, наверное, наиболее почитаемо, место, к которому наиболее трепетно относятся жители Брестского района. Конечно же, расстрел воспитанников Домачевского дома-интерната, оно находит отклик в сердцах каждого жителя Брестского района и особенно, конечно же, Домачевского сельского совета. Это событие наиболее жестокое, которое, наверное, на территории Брестского района произошло в те годы. Намеснік старшыні Брэсцкага райвыканкама Павел Валынец перадаў капсулу з зямлёй дырэктару мемарыяла «Брэсцкая крэпасць-герой». Яна стала дзявятай у вобласці. Это очень важно, очень и символично, что мы сегодня вспомнили всех погибших жителей Привужского края у могилы детей, расстрелянных фашистами Домачевского дома-интерната. Мы вспомнили их, можно сказать, тоже поименно. Это снова важно, действительно, в память и о погибших, и, видимо, очень важно для ныне живущих. Мне, человеку тоже уже прожившему определенные годы на этой земле, было действительно больно и скорбно находиться здесь. Ужо праз тыдзень акцыя ў славу агульнай перамогі завершыцца, і ўсе кавалачкі зямлі з розных куткоў Беларусі сабяруцца разам у крыпце храма помніка ў гонар усіх святых, што ў Мінску. Дарэчы, сёння ў Брэсцкім раёне пражывае 13 ветэранаў Вялікай айчыннай вайны, каля 30 вязняў канцлагераў. Усе яны атрымліваюць падтрымку з боку райвыканкама і сельскіх саветаў. Таксама шмат увагі надаецца пошуку імёнаў невядомых загінуўшых, абнаўленню мемарыяльных пліт. Вы глядзіце галоўнае за тыдзень, і мы працягваем. У паўднёва-заходнім мікрараёне Брэста працягваецца будоўля новага шматпрофільнага медыцынскага цэнтра. Яго ўзвядзенне распачалося яшчэ ў снежні. На сённяшні дзень падыходзіць да завяршэння падрыхтоўчы этап будаўніцтва. Згодна з праектам, тут з'явяцца тры будынкі, звязаныя між сабой у выглядзе літары П. Фінансаванне будоўлі вядзецца згодна з распрацаваным планам. Адпаведна, і будаўнікі маюць магчымасць укладвацца ў пазначаныя тэрміны. Финансирование объекта пока идет из областного бюджета, но мы уже сейчас, как УКС, как заказчик, готовим документы еще на один источник финансирования, это кредиты Банка развития Республики Беларусь. То есть сегодня финансирование объекта будет, согласно поручению и распоряжению президента, будет из двух источников. Из областного бюджета и кредит Банка развития 50 на 50%. Нагадаем, што дзіцячая паліклініка новага комплекса разлічана на 600 наведванняў у змену, паліклініка для дарослых на 500, жаночая кансультацыя на 190. Таксама тут размесціцца і лабараторыя для патрэб паліклінік і кансультацый. А ў Косава Івацэвіцкага раёна працягваецца рэстаўрацыя палаца Пуслоўскіх. У бліжэйшы час тут з'явіцца зала для рэгістрацыі шлюбаў, канферэнц-зала, фантан і англійскі парк. Рэстаўрацыя косаўскага палаца-паркавага комплекса распачалася яшчэ ў 2008 годзе. За гэты час было зроблена шмат. Замест руін калісьці разбуранага помніка неагатычнай архітэктуры 18 стагоддзя зараз перад наведвальнікамі паўстае непаўторны ў сваёй велічы і прыгажосці вытанчаны палац Пуслоўскіх. Сустракае гасцей адноўленая парадная лесвіца з каванымі ліхтарамі. Зіхацяць на сонцы беласнежны фасад будынка і рознакаляровыя вітражы на вокнах. Цалкам завершаны работы ў правым і левым крыле. У адным з іх размясціўся рэстаран, а ў другім гасцініца. Інтэр'еры ўсіх шасці нумароў аформлены ў стылі барока, а адзін з іх будзе дэманстрацыйным. Ужо зараз тут размяшчаюць антыкварную мэблю, посуд і прадметы інтэр'еру прыкладна 18 стагоддзя. У разгары і рэстаўрацыя цэнтральных памяшканняў. В ближайшее время там планируется открыть конференц-зал, зал для регистрации брака. Что касается непосредственно самой территории дворца, тоже в этом году планируется заняться благоустройством территории. Планируется, что также будет в ближайшем время открыт фонтан. Работы по его восстановлению уже практически, основная часть работ уже сделана. Также на территории планируется разбить английский парк. Рэстаўрацыя замка фінансуецца з рэспубліканскага бюджэта. На аб'екце задзейнічана адразу некалькі падрадных арганізацый. Штодзень тут адначасова працуюць каля паўсотні чалавек. Зараз, напрыклад, сусальным золатам пакрываюцца ляпныя аздабленні ў будучай зале для рэгістрацыі шлюбаў. Размесціцца тут і канферэнц-зала. Таксама падрыхтавана шахта пад дэманстрацыйны ліфт, які плануецца ўсталяваць у адной з веж палаца. Ідуць і іншыя апрацоўчыя работы. Але гэта не перашкаджае турыстам наведваць замак і знаёміцца з музейнай экспазіцыяй. У сярэднім за год палацава-паркавы комплекс наведвае каля 40 тысяч чалавек. Мы с мужем приехали из Бреста. Здесь, в замке, мы впервые находимся. Замок поражает просто своим величием, своим размахом. Здесь очень красивое место. Пока мы еще не все обсмотрели, сейчас вот планируем походить вокруг. Обязательно сюда приедем после полной реставрации. Честно, здесь последний раз я был лет 12 назад. И здесь не было вообще ничего. Просто голые стены, кирпичи, развалина. Я вот сейчас, когда подъехали, я очень сильно удивился, что вот так вот все отреставрировали. Очень приятно, все так красиво. Хорошо, что сохранится вот эта вот историческая память. Дарэчы, падчас рэстаўрацыі імкнуцца там, дзе гэта магчыма, максімальна захаваць аўтэнтычныя элементы. Да прыкладу, арыгінальнае мураванне 18 стагоддзя вырашылі абыграць вось такой падлогай з трывалага шкла, па якім можна смела хадзіць. Звонку таксама пастараюцца аднавіць англійскі парк, якім калісьці славіўся косаўскі палац. У ім было больш за 130 відаў раслін, прывезеных з розных краін. І тут берагуць некалькі лістоўніц, якія захаваліся яшчэ з часоў пуслоўскіх. Усе гэтыя работы актыўна будуць весціся на працягу гэтага года. Рэстаўрацыя замка набліжаецца да завяршальнай стадыі. У Брэсцкай вобласці працягваецца месячнік па добраўпарадкаванні. Традыцыйна ў гэты перыяд камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя актыўна займаецца уборкай смецця ў зялёных зонах, асабліва ў месцах масавага адпачынку гараджан. Чарговай кропкай такой уборкі стала тэрыторыя заказніка Бугскі. На амаль 2 гектарах уздоўж ракі Лясная было сабрана парадку 10 метраў кубічных смецця. Пластыкавыя бутэлькі, поліэтыленавыя пакуначкі, аднаразовы посуд. У асноўным усе віды адходаў, якія не раскладаюцца на працягу доўгага часу. І гэта тэрыторыя заказніка, аб чым, відавочна, некаторыя дакладна забываюць. В Брестском районе он граничит с городом Брестом и, ну, подвергается особой антропогенной нагрузке. И, соответственно, есть участки территории заказника, которые наиболее массово посещаются людьми, наиболее уязвимые, такие засоренные. То есть, ну, мы эти места знаем, болевые точки. В принципе, ежегодно мы на этой территории силами комитета пытаемся навести порядок. К сожалению, существенным образом ситуация с годами не меняется, и каждый вот весну или осенью тоже проводим такие мероприятия. Мы выявляем места несанкционированного размещения отходов. Культура адпачываючых, на жаль, яшчэ не ва ўсіх на высокім узроўні. Між тым, толькі тады стане чыста і прыгожа ў навакольным асяроддзі, калі кожны перастане пакідаць пасля сябе смецце. У Брэсце распачынаецца новы сезон працы атракцыёнаў. Летась у двух гарадскіх парках на іх было прададзена звыш 400 тысяч білетаў. За апошнія 5 гадоў Брэсцкі гарадскі парк культуры і адпачынку адкрыў чатыры новых атракцыёна. Акрамя кола агляду, гэта зігзаг, мікс, ланцуговая карусель. Сёлета з навінак дзіцячы паравозік клоун чаравічок. У планах на наступны год падарыць гараджанам аўтадром ва ўсходнім парку абласнога цэнтра. На пачатку новага сезону таксама некаторыя атракцыёны атрымліваюць другое жыццё. Іх правяраюць на максімальную працаздольнасць, робяць больш сучаснымі. На двух парках, то есть это парк по улице Ленина 3 и парк воинов-интернационалистов, насчитывается 26 аттракционов. 18 из них, которые подлежат Госпромнадзор по проверкам. То есть на сегодняшний день все аттракционы прошли диагностирование и свидетельствование и готовы на сезон 2020 года. Усе атракцыёны да новага сезону гатовы, але зараз у сувязі з неспрыяльнай эпідсітуацыяй у парку адзначаецца значны спад наведвальнікаў. Чэргаў у касы няма, а таму атракцыёны амаль не працуюць. Што ж, спадзяемся, што эпідсітуацыя ў бліжэйшы час выправіцца і надвор'е будзе спрыяць таму, што ў парках з'явіцца больш наведвальнікаў. На гэтым усё, да хуткай сустрэчы ў наступную нядзелю у гэты ж час.